tianang sabatang ada pakai sampai kini bukan memainkan tari indah pengiri yang ada di nagari, pengiri yang ada di nagari. Nan kaduo katimang buangan payung panji koto paliang adai paci sara amakan dunia akhirat nanyo sanang, dunia akhirat nanyo sanang. Nak balari bukannya kijang pandan ka sanda jo ujungnya nandanya ni bukannya riang badan takana jo untungnya, badan takana jo untungnya. Baindang urang pangarumah masuk di dalam peralatan jika ada katonan salah tolong dek sana memaafkan. Dalam daerah tiga luasan mantan tak minang kabau maaf minta banyak-banyak buku aja jangko kok dalam pau buku aja jangko kok dalam